Nigo bono chiamate goetania inye korwa ase korwa ase ebinyoro ao ime y'ewodi ya Bobaracho ebunge ya Nyaribari Chache, county ya Kisii bono chianyarire konyora ogokonywa gose ogosirwa na ekeombe kemanyekanete buna egiokeng'o nyambane, jiggers, gose ekiokorwania chinda. Na nigo bono banyare gochengera gose banyare kogokera egetambokero ekio ase bono banyara koegwa ogosira ao naboigo kobua mono gokonywa gosibigwa chinda na ekero babwata iga barenge gosanga. Omwana one noino omochokoro one chinda chiriete oyio ore kobarwania mwarora. Ochandekire amatuko amange sana, bono gokonya nkoria ande aa, noroche na omwana oyio one Isaka, na omong'ina oye buna beringaneti, na barobwo mbabwati kende, bono nabo bachandegete. Onye ndiria yare konyarekana Nyasae anche, nanyore buna monto okomokonya buna bono akanyomba aka kare komogotera iga, na ebinto binde ebinge na ndagera oroche, bagotire nabarobwo buna inche bono nabo bachandegete iga, naende igo nkobaakera ng'a mbuya mono, aba baaaa abafuasi ba nyambane, bachire gaki korora omwana oito buna achandegete na omwana oye. Akanyomba karenge inse iga amenyete kamaraba, bono okorora ng'a noo chiamenyete ime, nabo tokong'ete komorusia naende nabo chigasete, tokong'ete komorusia naende nabo chigasete. Akanyomba akwo tare korwa ime, riberera noo rire rioka, bono okorora ng'a riberera riria nai riare kogacha ebinto ebio, nai bono biare kogera bono biamosumbua mono iga rende. Enyomba eye nigo yabwate chinda chinyinge mono, togachia gosibia abande mbaruete korwa Nyagitari ya Nyankaa, erinde togachia gotaka gosibia chinda echi chigasinya. Ekero chiasinya, nkarangeria abanto baminto aa iga, tokabwaterana abana baito ba nkaa, tokagora ebisimiti, tokabeka enyomba eye inse aa. Bono inse aa, chinda echi chigakea, mware gocha mware gocha riria mware gokumia ama ama chinda chi'amagoko aya iga are arire mbare gotacha nonye na enkamba are korwa batare gochia ande, ekero konya chinda chiabaengeire. Bono, barakonya-konyirwe ake ake ase enka eye iga, chinda echi chiakeire. Naende bono iga, nabo tobwate obokong'u boke, ekiagera endagera tinemiseti, enyomba eye buna ere iga, naende ntwataka tonyore chibesa nke, toumorere enyomba eyio ere maate abwo. Nonya nkagerete chinda echi chinsinini chire oo, chikorwa chiabaria, erinde ekero chia yaumoreirwe, nario torabase konyora omorembe. Nabo tware korera na omwesimigwa ng'a mbuya mono, Nyasae agosesenie, nonya na abande ntwanya gokorora, nabo toganeti ng'a nyore intwe okobua ochiche erinde tokorore, erinde tomanye ng'a naye okeng'u ekero ninkoruche ng'a ase okorwa ng'ai.